عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла шу, хьаьжарий, марша вогӀийла, Ӏабдурахьман. Массо а марша догӀийла, хьо вогӀийла марша, Гуьмсе. АллахӀа салам-маршалла хуьлда. ДӀадоладе вай вайша дарс? Дика. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш сектанашах лаьцна. Вай тоьар ду дийцар мурджииташах лаьцна. Дийцина кхин а дара вай шорта иза, делахь дуй хьуна, кхачам бу, хӀинца джахмиташах лаьцна дуьйцур ду вай. والجهمية бохуш берш муьлш бу аьлча, джахмита бохуш секта ю-кх иза. هم منتسبون إلى جهم بن صفوان الترمذي бохуш волчу стаге бохкуш бу уьш бах. Джахм бин Сафван вуй, цуьнга бохкуш бу уьш, цундела царах джахмиташ аьлла. وهو الذي أظهر نفي الصفات والتعطيل. И ву кхунна боху гучудаьккхинарг, АллахӀан сифаташна инкарло дан волавелла иза бах. Нефи дац бохуш, уьш харц деш, уьш галдуьйхуш. والتعطيل, уьш галдуьйхуш. وهو أخذ ذلك عن جعد بن درهم. ДжаӀд бин Дирхьамигара хьаэцна дохьуна цо и Ӏилма. الذي ضحى به خالد بن عبد الله القصري бохуш волчо بواسط, Васит бохуш меттиг ю-кх Иракехь. ТӀаккха дуй хьуна оцу меттехь, получается, Ӏаббаситаш болу заман чохь хилла-кх уьш тӀаккха, и Халид бин Ӏабдуллах ал-Къусари цу хенахь хилла волу наместник ву-кх иза, я халифа ву и цу заман чохь. فإنه خطب الناس في يوم عيد الأضحى. ТӀаккха хутбат деш хилла-кх хьуна боху и Халид бин Ӏабдуллах ал-Къусари бохуш вуй, Васит бохуш волчу меттехь хутбат деш хилла иза боху. Ӏийдан хутбат деш хилла иза, гӀурбан хутбат деш хилла иза хьаьж баттахь. وقال: يا أيها الناس, элира цо боху, оцу Халид бин Ӏабдуллас. ضحوا, аьлла, гӀурба дайша шай аьлла, омар дира-кх цо боху. تقبل الله ضحاياكم, АллахӀа къобалдойла-кх шун гӀурбанаш, элира боху цо. فإني مضح بالجعد بن درهم. Ша тахана ДжаӀд бин Дирхьамана урс хьокхуш ву-кх шуна ша, боху цо ду. فإني مضح, иштта АллахӀан сифаташ галдуьйхуш, харц деш, ай, инкарло деш царна волуш волу ДжаӀд бин Дирхьаман урс хьокхуш ву-кх шуна ша, боху цо. إنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا. ХӀунда бохуш ду, хӀун бохуш ду цо боху? ХӀунда вуьйш ву иза Делан дуьхьа дуй хьуна, буьйш болу уьстагӀ меттана ДжаӀд бин Дирхьам хӀунда вуьйш ву, оцу бусалбанийн паччахь ву? Дера вуьйш ву, ИбрахӀим-пайхамар АллахӀа шен доттагӀа ца лаьцна кхунна аьлла. لم يتخذ إبراهيم خليلا. АллахӀа шена ИбрахӀим-пайхамар халила, доттагӀа лаьцна вац боху, ни накъост Ӏибадатангахь, а доттагӀа. ولم يكلم موسى تكليما. Муса-пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀига, ولم يكلم موسى تكليما. Ай, бехк ма биллаш, АллахӀа Мусайга къамел дарца къамел ца дина боху цара. Ай, АллахӀа ца дина боху цара Муса-пайхамарга къамел. Муса къамел деш ву аьлла, массара бохуш ма дай иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, халил ца лаьцна боху. Иштта АллахӀа къамел ца дина боху Муса-пайхамарга. Таклима, къамел дарца, мафӀул мутлакъ ду иза. تعالى الله عما يقولون. عما يقول. АллахӀ лекха ву хьуна цо бохуш долчу къамелах. АллахӀ Всевышний ву оха оьрсийн маттахь аьлча. АллахӀ лекха ву-кх оцу ДжаӀдо дуьйцуш долу къамелах, علوا كبيرا, воккха лекха хиларца. ثم نزل فذبحه. Цул тӀаьхьа шен минбар тӀе охьа а воьссина, урс хьаькхира кхунна цо цу сектантана, Делан дуьхьа дуьйхьна, АллахӀана тӀекхевда волчун. وكان ذلك بعد استفتاء علماء زمانه. Шен заман чохь Ӏелам нахе дагаваьллачул тӀаьхьа дира хьуна цо боху. Ӏелам нахаца дага а ваьлла, хӀун де ша АллахӀан цӀерашна, АллахӀан сифаташна тӀекхуьучу волчу стагана. وهم السلف الصالح رحمه الله تعالى. Уьш бу хьуна боху, нийса некъа тӀехь дӀабахана болу салафу салихь олуш бу. АллахӀ къинхетам бойла царах лакхина волчу. وكان جهم بعده بخراسان. Иштта цул тӀаьхьа Хорасанехь вара хьуна боху иза, Хурасан бохуш меттиг ю иза. Цигахь хилла хьуна боху Жахм. ХӀунда аьлча цига Иракера-м тӀетаӀе ма язъе цуьнан. ХӀунда аьлча цигахь къамел хьадойтуш ца хилли гойтуш ду бусалбанийн паччахьо, АллахӀан цӀерашна, АллахӀан сифаташна уьш галдуьйхуш, уьш инкарло деш, царна тӀекхуьйцуш волчун. Иман диллина Ӏад ца Ӏаш. فأظهروا مقالته هناك. Цигахь гучудаьккхира хьуна цо боху шен дош оцу Жахм бин Сафванца, وتبعه عليها ناس, кхиболу нах цуьнан тӀаьхьа гӀиттира боху. ТӀаккха بعد أن ترك الصلاة 40 يوما شكا في ربه. Жахм бин Сафван вуй, цо дуй хьуна 40 дийнахь, 40 дней, ламаз дитинчул тӀаьхьа шек вала волавелира хьуна боху иза Жахм бин Сафвана. ТӀаккха стенах шек ваьлла, шен Делах шек ваьлла, кхин АллахӀах шек вала волавелла иза. وكان ذلك لمنازعته قوما من المشركين. И дара хьуна боху, цо муназарат бохург хӀун ду, къовсам бинчул тӀаьхьа мушрик болу нахаца. يقال لهم سمنية бохуш болу нах бара уьш боху. من فلاسفة الهند, Индера философаш бара хьуна уьш боху. الذين ينكرون من العلم ما سوى الحسيات. Цхьа а Ӏилма къобал ца до хьуна цара боху, чувствительный долуш долу Ӏилма доцург. Чувствительный Ӏилма хӀун ду, хьиссият аьлча. Обаяние олу вай цунах, хьожа кхетар, чам баккхар, вкус ду. ТӀаккха хазар лерганца кхоъ ду иза. ДоьалгӀа бӀаьргаца, гарца, пхоьалгӀа ощупица долу Ӏилма, и Ӏилмаш къобал до цара, оцу философаш Индера, важа Ӏилма къобал деш ца хилла цара. قالوا له, цуьнга элира хьуна оцу философаш оцу Жахм бин Сафване: هذا ربك الذي تعبده. ХӀара Дела ву-кх аша Ӏибадат деш верг, элира боху цо. Оцу философаш оцу Жахмига: هل يرى أو يشم أو يذاق أو يلمس؟ Ахь ган йиш йолуш вуй иза? Я хьожа яккха йиш йолуш вуй иза? Хьожа яьккхича хаалур волуш вуй иза? أو يذاق, я чам баккха, я дуй хьуна куьг Ӏотта? Ахь философаша иштта подход ю. Ахь иштта хилча-м оцу философашна чохь са а дац эр ду вай, хӀунда аьлча вайна хаалуш ма дац и са а, я церан хьекъал а. ТӀаккха церан я хьекъал дац, я са а дац уьш. فقال له, вай вешка опровержение ю царна еш. فقال لا, элира боху цо тӀаккха Жахмца саьга ду. فقالوا, тӀаккха церан элира боху Жахмига: هو معدوم, воцуш ву иза, элира боху. Гуш юй шуна церан философи? فبقي 40 يوما, 40 дийнахь, 40 дней, لا يعبد شيئا, цхьанний Ӏибадат ца деш висира и. ХӀунда висина хаьий шуна? Ша галваьлла иза, тӀаьххьара дуй хьуна, гӀуллакх доцуш къийса а волавелла, изначально дуй хьуна галваьлла иза, акха ДжаӀд бин Дирхьамигахь дешна цо. А ДжаӀд бин Дирхьамо хьаьнгара хьаэцна хаьий шуна Ӏилма? Лабид бин АӀсам вуй, цуьнгара хьаэцна цо. Лабид бин АӀсам мила ву хаьий шуна? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кал достойниг ву-кх. Делан Элчан бозбуунчалла лелийна яхӀуди ву-кх, иудей. ТӀаккха цуьнан потомкаш бу-кх хӀара жахмиташ. Оцу иудейн Мединатехь хилла волу, Делан Элча отравить вина-кх, Зайнаб бин Сабит ю бохуш ву-кх со иза, Зайнаб бин Сабит, яхӀудиятун минал Ӏараб, Ӏарбошах йолуш йолу иудейка ю иза, цо дӀовш тесна хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жижиган чу, яаман чу. ТӀаккха шайн ма-хуьллу дуй хьуна Делан Элча дӀаваккха гӀерташ, дукха хӀума леладо-кх цара, шайн новкъа болуш болу нах дӀовш тоьхна а, тӀаккха дуй хьуна колдовство лелийна а, дӀаваккха гӀерташ шайн ма-хуьллу дуй хьуна. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа ца ваккхалуш къахьегна цара. Юха новкъа ду-кх царна, бакъонна тӀехь долуш долу даӀват дуй, новкъа ду-кх царна. Колдовство лелочара хӀун до хьуна аьлча, тахана цхьаъ еана суна, Харьковера ю ша аьлла, шена цхьа зудчо колдовство йина под 60 лет долуш, шен кӀанта чу воьллина аьлла. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду, колдовство кхузахь ю шуна хьаеш. ХӀара ша тӀехьаьжча лартӀахь дац хӀокхуьнан сурт дуй хьуна. Бусалба яц иза, шен лечение е а лиъна иза. Ас цуьнан перевод Къуръан делла, деша а деший хьайола, хӀара сураташ деша а деший перевод хьайола, юха бусалба дин дуьйцур ду вай, тӀаккха хьо убеждение хиллачул тӀаьхьа вай хьуна доьшур ду аьлла вай. Да, хаьа суна христианашна кхечарна деша мегар дуй аьлча, рукъя йина-кх дуй хьуна асхьабаш аьлла, и довод ю. Амма вайна лууш дерг хӀун ду кхуза, через эту болезнь бусалба дине бала бан нах. ТӀаккха дальше дуй хьуна, кхузахь ду и бозбуунчалла, Дала лардойла вай вочу хӀуманах. فبقي боху 40 يوما لا يعبد شيئا, Джахм бин Сафвана 40 дней ламаз ца деш, Далла Ӏибадат ца деш Ӏийна-кх хьуна боху иза. ХӀунда? Цепочка мичара йогӀуш ю? Лабид бин Аъсам, ДжаӀд бин Дирхьам, ДжаӀд бин Дирхьаман ученик Джахм бин Сафван. Оцу Джахм бин Сафвани последовательша тахана а цхьайолу идеологиш хьаяхьаш ю. Тахана а оцу Джахм бин Сафванера идеологиш. Мичара ю иза? Лабид бин Аъсам, жуьгти ву иза, иудей. Дальше ДжаӀд бин Дирхьам, и вийна халиф ву бусалбанеха, урс хьекхна охьавиллина элира кхо, Ӏеламнаха елла фатаванца. КхозлагӀа Джахм бин Сафван. Оцу Джахм бин Сафвани идеологи дальше яьржина хазне санна чӀогӀа. Цхьаболчара тӀаккха и мурджиизма элира кхо, и мурджииташ бу шуна и джахмиташ аьлла, хаварижаш бу шуна и джахмиташ аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: ثم لما خلا قلبه من معبود يألهه, тӀаккха даг чуьра Дела дӀаваьллачул тӀаьхьа лолла деш волу يألهه, оцу, то есть Джахм бин Сафванца лолла деш волу даг чуьра Дела дӀаваьлча, ай Дела везар а, Далла тӀетовжар а, Делах кхерар а, АллахӀан къинхетамах сатасар а, дерриге дӀадаьллачул тӀаьхьа и цӀена долуш долу Ӏибадаташ дуй хьуна, тӀаккха АллахӀан цӀераш, сифаташ цо галдаьхначул тӀаьхьа хӀун дуьсу цунна цу чохь тӀаккха? Делах тешам мича дуьсу цунна тӀаккха? نقش الشيطان اعتقادا نحته فكره. Ай, шайтӀано хӀун дира боху, оцу чуьра бух дӀабаьллачул тӀаьхьа цуьнан АллахӀ цхьаьна дан дезаш ду-кх лолла. АллахӀ боху къобалдан дезаш ду-кх гал ца доьхуш, инкарло ца еш, тара ца веш АллахӀ цхьанна хӀуманах, цхьанна хӀуманах тара ца веш, инкарло ца деш, гал ца доьхуш жуьгташ санна. ТӀаккха дуй хьуна, بلا تشبيه ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تحريف أو تأويل. Иштта доцуш доцу дича. ТӀаккха къобалдина тӀелаца дезачу хенахь, оцу Джахм бин Сафванца шена аьлча, шайтӀан некъ баьккхина цо шен даг чу да. Философаш царна къийса вала мегаш ма дац дуьйхьа. Ахь царна явно довод яло, цара и довод къобал ма ца йо. Цара и довод къобал ца йо, хьо галваккхийта и философаш обычно ду. ТӀаккха кхо кхузахь боху, оцу шайтӀанашна, философаш болчарна, царна некъ баьккхира цо оцу шайтӀан дуьйна даг чу шена чу да. Шен фикр, шен идеологи йохий. فقال إنه الوجود المطلق элира боху цо. ТӀаккха оцу хьовсийша хӀун юьйцу цо, юьйцу цо. إنه волуш ву иза боху абсолютно. ХӀун юьйцуш ву ва? Абсолютно волуш ву иза боху, وجود المطلق ву иза боху. ونفي جميع الصفات. Дерриге сифаташ дӀадохуш ду кхо юккъолана. واتصل بجعد. ДжаӀдаца связаться динера хьуна цо боху, ДжаӀд бин Дирхьам вара и вийна волу, до велале хьалха. وقد قيل аьлла ду-кх, إن الجعد كان قد اتصل بالصابئة الفلاسفة من أهل حيران. И ДжаӀд вари, иза дуй хьуна, цуьнан связь яра боху сабииташ бац. Хьуна седарчий, планеташ царна Ӏибадат деш берш бари философаш Иракера, Хьиран бохуш меттера, ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхиссалам, хилла волу меттера. وأنه أيضا أخذ شيئا عن بعض اليهود المحرفين لدينهم. Иштта хьаьнца кхин связаться динера цо боху, وأنه أيضا أخذ شيئا, цхьадолу и шен знаниш, философский знаниш, жуьгташкара, иудейшкара хьаийцира хьуна цо боху, محرفين لدينهم, шайн дин галдаьккхина болу. متصلين بلبيد بن أعصم. Лабиб бин Аъсам вуй, цуьнца связаться дина хилла болу жуьгти буй, цуьнан идеологи тӀехь болу. Цаьрца связаться дина. Цо Лабидигара бин Аъсамигара знани хьаэцна цо, хӀун знани иза? ШайтӀанал ду-кх. الساحر الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم. И колдун ма ву иза боху Лабиб бин Аъсам, цуьнгара знани хӀун оьцур ю цо? ТӀаккха и ма ву боху Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бозбуунчалла лелийна. فقتل جهم بخراسان. Хурасанехь Джахм тӀаьххьара вийна шуна боху. قتله سلم بن أحوز бохуш ву, цо вийра боху иза Джахм. Салам бин Ахьваз бохучо. ولكن كانت قد فشت مقالته في الناس. Делахь нахана юккъехь яржара кхунна боху цуьнан идеологи, цуьнан дешнаш дац оцу Джахм бин Сафвани. И шайтӀанал дуй церан. وتقلدها بعده المعتزلة. Иштта оцу секташ шайна юккъехь и идеологиш хьаоьцуш юккъе. Иштта сий еш, юххе хьалаийбеш уьш. وتقلدها بعده المعتزلة. Цул тӀаьхьа муӀтазилиташа оцу жахмиташкара хьаийцира хьуна боху. МуӀтазилиташа мелла тӀаьхьо бевлли те аьлла хьал ду. Делахь дуй хьуна, хӀорш жахмиташа бевлла оцу хаварижашна дуьхьал бовла аьлла шайн дагахь ду. ТӀаккха дагахь дац, изначально основаш юьйцур ю вай шуьга. ولكن كان الجهم أدخل في التعطيل منهم. ТӀаккха Жахм цу дина, Жахм бин Сафванца. Оцу АллахӀан сифаташна таътил еш, аннулировать деш хӀума дина цо боху. لأنه ينكر الأسماء الحقيقة. АллахӀан цӀераш, сифаташ дуй цхьаьна инкарло дан волавелла иза боху, таътил еш. Ай, харц дан волавелла иза. ينكر, инкарло деш ву иза боху АллахӀан цӀерашна действительность йолчохь. Кхетий вай? ТӀаккха АллахӀ массо а хӀума хууш ву, хууш воцуш боху цара. ЦӀе ю просто, ну хууш вац-кх иза. Царна гергахь. وهم لا ينكرون الأسماء بل الصفات. Цара асмааш инкарло ца до хьуна боху, بل бакъдолу сифаташ деш ду хьуна. وقد تنازع العلماء في الجهمية. Жахмиташ хьокъехь лаьцна Ӏеламнаха къовсам бина хьуна шайна юккъехь. هل هم من 72 فرقة أم لا؟ 72 течениех буй уьш, бусалба буй уьш я бац аьлла Ӏеламнахана юккъехь къовсам бу элира-кх вай шуьга цхьана хенахь. Царах билггал керстанал динарш уьш керста бу. Амма билггал керстанал ца динарш уьш керста бац. ولهم في ذلك قولان. Дика ду, Ӏеламнехан ши дош ду боху. وممن قال, башхалла вац иза милла валахь ду. وممن قال إنهم ليسوا من 72 فرقة. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла-кх, бац уьш аьлла, тӀаккха 72 тобанах бусалба ю бохуш болчарах, ахьли къибла болчарах бац уьш аьлла бу цхьаболчара. Царах мила ву? Ӏабдуллах бин Мубарак табиӀин ву-кх, воккха мужахӀид волуш, Ӏелам саг волуш дац, мухьаддис волуш. Ва Юсуф бин АсбатӀа ву-кх. АллахӀ къинхетам бойла царах. وإنما اشتهرت مقالة الجهمية من حين محنة الإمام أحمد بن حنبل وغيره من علماء السنة. Маца даьржина церан дешнаш боху. Оцу жахмиташан дешнаш маца даьржина, оцу Жахм бин Сафван. Имам Ахьмад бин Хьанбалан михьна йичу хенахь, испытание. Бисмиллах. Алхьамдулиллах. Испытание йинчу хенахь, церан правитель ву цу заман чохь хилла волу, аббасидаш правительш хийцалуш хилла цу заман чохь, فإنه من إمارة المأمون قووا وكثروا. ХӀун хилар боху? И жахмиташ чӀагӀбелира хьуна боху, уьш алсам бевлира хьуна боху. Имам Ахьмад бин Хьанбалига Къуръан кхоьллина ду бохуш, иза признать де бохуш хилла цара цуьнга. То есть правитель, оцу правителан шен васвас йина-кх цара, наущение йина-кх цара. Иштта и правительш, власть имущие буй, царна наущениш еш, уьш бусалба нах а бойуьйтуш, бусалба нах хӀаллакбеш, шайн болх хьабеш, ахча доккхуш, дарж дезаш, тӀаьхьабевлла лелаш болу нах буй, ради денег, ради власти, цхьацца правительшца барт а боьлхий, цхьацца агентурашца барт а боьлхий, цхьацца спецслужбашца барт а боьлхий, бусалба нах хӀаллакбеш, накъостий хуьлу царах. Бусалба дин, бусалба нахана дуьхьал. ТӀаккха иштта а дуй хьуна, цу заман чохь аббасидский халиф ву-кх, тӀаккха и галваьккхина-кх цара дуй хьуна. فإنه, хӀунда, оцу гонаха ховша гӀиртина уьш, оцу муфтият олу вай тахана, масалан, муфтият чу бан гӀиртина уьш, масалан, къадаи чу бан гӀиртина уьш, влиятельный меттигашка дӀагӀиттина уьш, тӀаккха аббасидский халифат иштта чуьра йохае буьйлабелла уьш. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа шииташа шайна бала бевлла. Цул тӀаьхьа шииташа оккупировать йо бусалба нехан территориш ду. فإنه كان قد أقام بخراسان. Хорасанехь вара кхунна боху иза. مدة واجتمع بهم. ТӀаккха мелла определённый хенехь вара боху, цунна гонах гулбелира нах. ثم كتب بالمحنة من طرسوس سنة 218 وفيها مات. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьйна язйира боху, بالمحنة, иштта испытание хилла аьлла, тӀаккха من طرسوس, ТӀарсус бохучуьра муьлхачу шарахь ду иза. ТӀаккха 218-чу шарахь, 218-й год хиджри ду шуна иза. ومناظرته لهم بالكلام. Цо къийсар цаьрца иза а ду боху дуьйцуш. فلما رد عليهم ما احتجوا به عليه. ТӀаккха То есть, فلم رد عليهم, царна цо дуьйна опровержение йинчу хенахь, ما احتجوا به عليهم, цо йина йолу довод цуьнан дуьхьал дуьйна. وبين أنه لا حجة لهم في شيء من ذلك. Имам Ахьмада царна билгал хӀун даьккхина хилла, церан цхьа а довод яц-кх цара дуьйцучуьнга аьлла. وأن طلبهم من الناس أن يوافقوهم وامتحانهم إياهم. Иштта, وطلبهم من الناس, нахе дехар дина-кх, и нах берте буьйла аьлла. وامتحانهم إياهم, тӀаккха уьш зер а оцу хьокъехь лаьцна. ТӀаккха и хӀун ду, جهل وظلم ду-кх хьуна боху цаьргара иза. وأراد المعتصم, МуӀтасиман хӀун лиъна хӀинца? إطلاقه, и паргӀатваккхар. أشار عليه من أشار بأن المصلحة ضربه. Цо хӀун аьлла? Цуьнан ишар динчара, МуӀтасимига аьлла-кх. Цуьнан и Ӏадвитар гӀолехь ду иза аьлла, маслахьат. ТӀаккха хӀун ду аьлла? أشار عليه من أشار بأن المصلحة ضربه. Тоха а тоьхна витар гӀолехь ду иза аьлла. ТӀаккха наказать вина, шен гӀажмаш а тоьхна, لئلا تنكسر حرمة الخلافة مرة بعد مرة. Халифат и йоха ца йохийтархьама, из-за него дуй хьуна, цуьнан последовательшца цхьа питана дан кхоьруш халифат тӀехь аббасидский ду. فلما ضربوه قامت الشناعة في العامة. ТӀаккха цуьнан тоьхначу хенахь эрча даьлла и хӀума баха обществон юккъехь ду. وخافوا فأطلقوا, нах кхерабелира боху, то есть правительство дуй иза. Цуьнах питана даьлла, тӀаккха пачхьалкхан таъсир хилан, бала хилан цунах. Витира кхунна цара и баха. وقصته مذكورة في كتب التاريخ. И цуьнан дийцарх лаьцна дуьйцуш ду кхунна боху терих жайнаш чохь. وممن انفرد به, и цунах лаьцна дийцинарг. وممن انفرد به الجهم, кхин хӀун ду боху Жахьмас дийцина долу къамелах, أن الجنة والنار تفنيان. Жоьжахати, ялсамани пана хуьлуш ю боху цо. Жахьм бин Сафванас жоьжахати, ялсамани даим яц боху, оцу сектанто ду. تفنيان. وأن الإيمان هو المعرفة فقط. Иман АллахӀ вовзар ду-кх боху. И АллахӀ вуй хиъчахьана, АллахӀ хьо вовзаш хилчахьана, хьо муъмин лоруш ву цара ду. И ду-кх иза мурджиитский Ӏакъидат элира кхуьнан. والكفر هو الجهل فقط. Керстанал и жахӀлал ду кхунна боху, АллахӀ ца вовзар ду кхунна боху керстанал. ТӀаккха царна гергахь, вай ма-аллара, хьалха а дуьйцур ду вай, фараон а, тӀаккха дуй хьуна шайтӀа а керста ца хуьлу царна. وأنه لا فعل لأحد في الحقيقة إلا لله وحده. Цхьаммо адамо цхьа а хӀума деш дац кхунна боху, действительности баккъала АллахӀ бен деш дац кхунна ша цхьаммо боху. Цхьаммо хӀума деш дац, цаьргара цхьаболчара, сектанташ кхийолчара хьаэцна и дешнаш ду. ТӀаккха وأنه لا فعل لأحد. Цхьаммо цхьа хӀума деш дац, ша дерг баккъала деш верг АллахӀ ву боху. ХӀа. АллахӀа кхуллуш ду, адамо и деш ду. وأن الناس إنما تنسب إليهم أفعالهم على سبيل المجاز. وأن الناس, нахе баккъала а дохкуш ду кхунна боху церан Ӏамалш, жахмиташ, сектанташ. ХӀун боху? إنما تنسب إليهم أفعالهم. Церан белхаш цаьрга дохкуш ду кхунна боху, على سبيل المجاز. Гуш ю шуна, философи мичара хьаоьцуш ю? Образно дуй хьуна ду иза боху, нахе дахкар и белхаш. Амма ша, хӀун элира цара хьалха, АллахӀа деш ду и боху дерриге. ТӀаккха оцунна тӀехьа оцу джабриташ буй, сектанташ, джабриташ олуш бу-кх, вопрос предопределения галбевлла. Царна бертахь хуьлуш бу уьш кху меттиг ду. ТӀаккха АллахӀа керстанал нуьцкъала дойту боху, тӀаккха дуй хьуна хьарам нуьцкъала дойту боху, диканиг нуьцкъала дойту боху. АллахӀа лаам белла ца боху цара, харжа дикачун тӀехьа, вочун тӀехьа, харжам АллахӀа белла ца боху цара. كما يقال, ма-аллара тера боху, تحركت الشجرة, дитт меттах даьлла-кх, ودار الفلك, тӀаккха фулка, планеташ хьийзаш ду-кх боху, وزالت الشمس, малх чу буьзи-кх боху, ولقد أحسن القائل, олучо дика элира-кх аьлла, образно ду и боху дерриге. На самом-то деле, тӀаккха образно аьлла ду и боху жахмиташ. А и деш верг мила ву? АллахӀ ву боху цара. АӀузу биллахӀ, дуй хьуна, шадерг АллахӀна тӀе а теттина, адаманна цхьа а дуй хьуна машиӀата, лаам а ца белла цара. عجبت للشيطان боху, цецвелла-кх со шайтӀанах. دعا الناس جهرة إلى النار. Нахе кхайкхам би-кх Жахм бин Сафвани маттигахула шайтӀано. Нахе кхайкхам би-кх боху, гучудоккхуш, جهرة. إلى النار, стенга кхайкхи цо и нах? Жоьжахати кхайкхи оцу Жахм бин Сафванца, оцу мурджииташа, оцу дуй муътазилиташа, оцу шииташа дуй. Иштта кхин йолу сектанаш дуй. واشتق منه اسمه من جهنم. ТӀаккха и Жахм бохург вуй, Жахм бохург. Цуьнах хьаелла, иштта, то есть цуьнах тера йохуш цӀе ю кхунна боху, اشتق اسمه من جهنم. Жоьжахати бохучух хьаелла кхунна боху цӀе а дац. وقد نقل أن أبا حنيفة, Аба Хьанифагара деана ду, АллахӀ къинхетам бойла цунах, لما سئل عن الكلام في الأعراض والأجسام. Цуьнга хаьттинчу хенахь къамелах лаьцна. Бисмиллах. أعراض, тӀаккха сий аьлла догӀу цига догӀмашах лаьцна. فقال: لعن الله, элира цо боху Аба Хьанифас, عمرو بن عبيد. Ӏамр бин ЛуӀайбана, Ӏамр бин Ӏубайдана Делан неӀалт хуьлийла, элира цо боху Аба Хьанифас. هو فتح على الناس الكلام في هذا. Оцу вопроса предопределения, то есть оцу вопрос дуй, оцу вопросашка вай аьлла долу, لما سئل عن الكلام في الأعراض, сий хьокъехь лаьцна, догӀмаш хьокъехь лаьцна, цо хьадиллина дара кхунна боху и къамел, Делан неӀалт хуьлийла, элира боху Аба Хьанифаса оцу сектантана дуй хьуна. Иштта кху тӀехь тахана тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь хаттарш де.